Francis desde un principio ha demostrado que es una traidora, no solamente al pueblo, sino también al partido que le invitó o que le llevó para participar. Y no era invitada, estaba afiliada. Entonces, ella como afiliada y él como gobierno, ¿qué han hecho? Se ha aprovechado. ¿Te acuerdas tú el USB que salieron como cerca de 50 funcionarios? Le escuché la última vez que dijo que no, nosotros los congresistas no podemos poner a trabajar a los jóvenes. Pero ¿cómo puso a trabajar a su familia? ¿Cómo puso a su cuñado a que gane licitaciones? O sea, cuando quiere dice una cosa y cuando quiere hace otra cosa. O sea, la evaluación de una nota del 1 a 10, Jenica Marquina, ¿cuánto le evalúa su trabajo de la congresista Francis Paredes? 0. Su único logro de Francis Paredes. ¿Cuál es el logro de Francis Paredes? Ya, aparte de ser traidora, su único logro es que solamente se ha hecho cirugías y se ha arreglado la cara.